diene Riesen. Frei mie wada, daut jie hia sent. Un soo aus Jacob säd, dit es de latste Bootschoft von Wadasto diene Riesen. Wie haben fa de latste dree Sindach dise Ries hia jehaut, bloos een bät aus een Biespel von woo groot Goliat wia. Dit es onjefäa soo huach aus Goliat wia. Saul un siene Mana, dee wia Angst, wäajen disa säd: "Schekj mie een Maun." Oba hee wia jekjleet met Iesa vom Kopp bat de Feet. Un hee wia groot, sien Spies, dee wia soo bie 12 Schoo lang. Un soo see wisten nich, woo see met dise Ries sullen haundlen. Un wie weeten uk eenjemol nich, wie haben Riesen en ons Läwen. Un ekj hab junt jesajcht, daut een Ries es eene Loag, daut es een Omstaunt, daut sent Weedoag, waut doa groot schient en mien Läwen. Un weet jie, dise dree Dinja, dee sent emma Poat von dien Läwen. Du best emma en eene Loag. Du best emma irjentwaut jeit doa aun en dien Läwen. Un wie sent en Omständen, välmol soone, waut wie nich soo jlikjen ooda waut wie nich kontrollen kjennen, oba doa sent Omstend en mien Läwen, doa sent Weedoag en mien Läwen, veleicht von de Vegangenheit ooda waut emma daut es. Oba dise Riesen, dee sent en ons Läwen. Ooda dise Dinja sent. Un daut kjennen eenjemol groote Dinja sennen, wie sajen kort een Hindanis, waut die trigjhelt. Un ekj weet nich, woo die daut jeit, oba ekj jleew, Gott haft een Plon fa ons. En de latste poa Doag haben miene Fru un ekj doavon jerät, von ons Läwen, ooda de Enfluss, waut wie haben en de mennonitische Welt, un woo eena eenjemol een Ries bejäajent em Läwen, un eena denkjt eenjemol soo: "Okay, what's the point, nich? Ooda wuarom mott ekj waut doonen, ooda waut emma daut es." Un soo, Riesen komen ons Läwen aun, un daut es foaken een Hindanis, waut mie trigjhelt. Na, dise dree Riesen hab wie dise dree Sindach no jekjikjt. De Ries von Angst, daut wia de ieeschte Sindach, wua wie kjikjten bät no Goliat krakjt un no Saul un siene Soldoten un waut David doa wia. Un weet jie, waut David deed un waut wie motten doonen? Daut es mol onse Uagen von dän Ries wajch no Gott dreien. Wiels wan wie daut Problem ver ons haben, daut es aules, waut wie seenen kjennen, daut es aules, waut wie denkjen kjennen, daut es aules, waut wie dreemen. Un dan motten wie mol onse Uagen von dän Ries wajchnämen. Oajanis, wie väaje Sindach, wua veleicht jemaunt haft mie beleidicht, ooda ekj hab mie Beleidichkjeit aunjenomen, un soo daut kontrollt mien Läwen. Vondoag well ekj räden von Lost. Daut es een sea groota Ries, wua wie aula jewesse Moten met kjamfen. Un een Ries bejäajent wie tweschen de Wiltnis un daut vesproakene Launt, daut es wua Israel Riesen bejäajent, un see bleewen fa 40 Joa en de Wiest. Un eenjemol jleew ekj en ons Läwen, Gott es reed, om ons no de näakjste Stoop leiden, oba doa es een Ries ver. Un ekj hab dän Ries aunjenomen, waut emma daut es, Angst, Oajanis, ooda doa es sest waut aunjekomen en mien Läwen. Un soo ekj bliew en de Wiltnis, oba väle von ons, wie befinjen ons en eene drieeje Städ en ons Läwen eenjemol. Gott well ons no daut vesproakene Launt leiden, Gott well ons wieda leiden, oba doa steit een Ries ver. De tweschen Jebungenheit un Frieheit, daut es wua Saul un siene Soldoten wieren. Goliat säd: "Schekjt mol wäm rut, brucken nich ons aula ons doot moaken, bloos twee von ons woaren fechten. Oba wäa doa vespält, woat Sklow sennen." Un soo daut wia tweschen Jebungenheit un Frieheit, tweschen de Vegangenheit un de Tookunft. Dit, jleew ekj, es eent von de jratste Städen, ooda wua wie de mieeschte Riesen bejäajnen. Wan waut mie passieet es en de Vegangenheit, ooda woo ekj oppjewossen sie, von daut Heim, wua ekj kom. Veschiedne Dinja, like, met mie es et nuscht. Un wäa sie ekj, om fa Gott schaufen? Aul soone Jedanken, dee komen hia tweschen. Tweschen de Vegangenheit un de Tookunft. Vondoag well ekj dolla räden von tweschen romläajen un oabeiden. Un weet jie, hia bejäajnen wie eent von onse jratste Riesen, daut es de Ries von Lost. Soo, tweschen romläajen un oabeiden. Un soo, wan wie en ons Läwen too väl Tiet haben, ooda du hast veleicht nich jenuach Oabeit. Wie jlikjen aula noch mol romsetten, nich? Oba daut sent uk jefäadelje Tieden. Ekj laus eene Jeschicht von een Prädja, een elra, ooda ekj hieed, actually, hee vetald, een elra Prädja, un hee vetald von een Maun, waut met äa Jung toop wia oppjewossen, ooda doa wieren dree Frind, äa Jung un dan noch twee aundre Junges. Un dise Junges, dee wossen toop opp. Dee wieren en deselwje Kjoakj, en deselwje Sindachschool, dee jinjen toop no de School, dee spälden Sport en deselwje Schoolen. Un aus see met de Huachschool derch wieren, dise Junges, dee hauden sikj aula bekjieet. Un dan worden see sikj eenich, daut see wudden no de Bibelschool gonen, wan see wellen en volltiedje Oabeit nengonen fa Gott ooda fa de Kjoakj, kjenn wie sajen. Soo, see gonen no de School en Dallas, dee heet Dallas Theological Seminary. Doa gonen dise dree Junges no School fa 4 Joa. Dee Tiet, waut see doa en de School sent, dan finjen see doa Mejales, waut an interessieet. Un soo dee aule dree befrieen sikj, entwäda derch daut Schooljoa ooda fuaz no daut Schooljoa. Un dan, aus see met de School derch sent, dan gonen een poa von dise, dee gonen fuaz en volltiedje Oabeit nenn en de Kjoakj. De eena, dee es besonda sea begoft. Hee haft eene Perseenlichkjeit, waut Menschen auntrakjen deit. Hee kaun sea fein räden. Un soo hee un siene junge Fru, see gonen no eene nate Kjoakj. Oba de Menschen jlikjen am sea, un de Kjoakj, dee fangt sea aun to wausen. Un aus see onjefäa tweschen 5 un 10 Joa befriet sent, see haben een poa nate Kjinja. Dan opp eemol kjemt et rut, daut dis Maun, dee haft sikj veleeft aul fa eene Tiet lang met eene Fru en de Kjoakj. Un see haben aul väl Tiet sent toop jewast. Un opp eemol blost daut gaunze Dinkj opp. Un enne Städ daut hee Buße deit, dan velat hee siene Fru, siene nate Kjinja. Un hee jeit met jane Fru toop, bie däm divorced hee siene Fru un hee befriet sikj met jane Fru. Un dan diat et nich sea lang, poa Joa, dan es dee Ehe uk twei un dee Fru velat am. Un dan sett hee doa auleen. Hee haft siene School soo to sajen veloaren, vespält. Hee haft siene Frind veloaren, siene Ehe, siene Kjinja, siene Kjoakj. Un hee sett doa aus een eensoma, vebroakena Maun, voll von Weedoag un weet nich, wua hee saul handreien. Nu, dis Prädja, hee vetald de Jeschicht, wäajen dit wia meist krakjt soo aus äa Sän. Un ekj kjikj een bät no Statuten ooda Statistics von Prädjasch, waut soo to sajen aules velieren, Kjoakj un aules, wäajen dän Ries von Lost. Un daut es nich bloos bie Prädjasch soo, ekj meen, wie schaufen aula met dit, oba dit es een werkjlichet Problem. Un Menschen vedoawen äare Läwes, Menschen vedoawen äare Famieljes, Menschen vedoawen aules en äa Läwen wäajen Lost. Lost es een groota Ries. Nu weet jie, Riesen schienen daut jratste Tol ooda eene wichtje Entscheidungen. Un eenjemol, wan wie en läaje Tieden sent en ons Läwen, veleicht sent wie mootloos, ooda doa es waut scheef jedreit en ons Läwen, eene Loag, wua wie sent aunjekomen. Daut es wua Riesen foaken oppjegonen komen. Un soo Riesen komen nich von Gott. De Ries von Angst kjemt nich von Gott, de Ries von Oajanis kjemt nich von Gott un de Ries von Lost kjemt uk nich von Gott. Oba dit sent Dinja, waut de Soton en ons Läwen nenn deit foaken, ooda daut kjemt von ons Fleesch, von onse jefollne Natua. Oba daut sent Dinja, wua wie met schaufen. Un soo de Ries von Lost es een sea jefäadelja Ries, daut es een stoakja Ries, daut es een Ries, waut soo jeheem es, wan daut es en dien Vestaunt, daut es en dien Hoat, un du kaust daut vestäakjen fa eene lange Tiet, oba ea ooda lota komen soone Dinja foaken rut. Un soo, een Schriewa säd dit: Wan wie eene Persoon onse Famielje, onse Feelingen ooda onse Feelingen jäwen, kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un ekj docht soo, dit Sauz, dit es een bät de Hauptpunkt von miene Bootschoft. Un ekj wudd jlikjen, wan jie dit Sauz wudden loten ensinkjen. Daut wan ekj eene Persoon, eene aundre Persoon aus miene Fru, miene Feelungen jäw, dan kjemt mien Kjarpa boolt hinjaraun. Un daut es waut soo sea foaken passieet. Daut fangt aun met Denkjen. Daut fangt veleicht aun un von mien Denkjen jeit et mien Hoat nenn. Un dan fang ekj aun, een kjlien bät Häakjes to schmieten, veleicht een bät Mensaje schriewen. Ooda ekj moak, recht et soo aun, daut ekj doa woa sennen, wua de Persoon es. Veschiedne Dinja kjenn wie doonen. Daut es gaunz vestäakjen, kjeena moakjt daut. Oba meist fuaz kjemt dien Kjarpa hinjaraun. Un soo daut es een sea, sea wichtjet Dinkj, daut wie daut vestonen kjennen. Weet jie, wie kjennen denkjen, un ekj frei mie foaken, daut ons Denkjen privat es. Ekj laus dise Wäakj een schriewen, hee fruach daut some sea spekjende Froagen. Hee säd, wan diene Frind wisten, waut du denkjst, wudden dee dan noch met die toop sennen? Ooda wudd dien Ehepartna sikj scheiden wellen von die, wan diene Jedanken äwa Ludes wieren? Un soo ekj docht soo, wow, wan, I mean, Gott haft ons soo jemoakt, daut onse Jedanken sent privat, nich? Un daut es uk een sea feinet Dinkj, oba uk een jefäadeljet Dinkj, ooda wie kjennen aulahaunt Dinja doonen en onse Jedanken. Oba weet jie, wan wie de Persoon onse Feelungen jäwen, dan kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un daut es wua et dan nenn jeit foaken en un met eene Persoon toopkomen, met Hurarie un soone Dinja, wan ons Kjarpa folcht hinjaraun. Un soo, Sexualität es von Gott erschaufen. Un soo, daut woa wie kloa hoolen, wie sent eenjemol een bät jelieet, daut daut es waut Schwienschet, waut Jrieset, waut Sindlichet, like, doa mott nich von jerät, ooda soone Dinja. Un daut es nich de Faul. Gott haft ons soo jemoakt. Un soo, daut es een jettlichet Dinkj, un daut es een feinet Dinkj, un daut es een wundavollet Dinkj en Gott sien Plon. Oba wan daut soon enjet Verhältnis es, un wan daut een scheenet Dinkj es, waut Gott jemoakt haft, dan well de Fient daut soo sea aus mäajlich venichten. Wan de Fient deit dee Dinja nämen, waut Gott jemoakt haft, besonda de goode Dinja, waut Gott ons jejäft haft, dee nemt de Fient un well daut brucken fa Sind. Un soo woa wie nich soo denkjen, daut Sexualität, daut es bloos emma waut Jrieset, waut Schwienschet, waut Sindlichet, daut es nich. Oba wie kjennen daut fa waut sea doamet brucken, wie kjennen, weet jie, wan daut soon enjet Verhältnis es, jeft et weinich Dinja, waut soo vebräakjen aus krakjt dit deit. Un waut soo väl Weedoag en ons Läwen kaun nenbrinjen. Un soo woa wie doafäa oppaussen, wan Lost kaun ons sea veleiden. Un soo, wie wellen een bät kjikjen no David sien Läwen. Ver wie daut doonen, well ekj noch een poa Dinja sajen. Een Schriewa, dee schrift Dinja, dit sent veleicht negative Dinja, oba hee sajcht: "Du woascht niemols ut Lost rutwaussen." Lot mie noch eemol sajen, du woascht niemols ut Lost rutwaussen. Because daut es Poat von ons Fleesch. Du woascht niemols bat dän Punkt komen en dien Läwen, wua die nich eene Fru schmock sitt. Ooda wua die nich een Maun jankat. Daut helt sikj jlikj von ons aula, veleicht, wan wie gaunz derch han sent em Vestaunt, oba en ons kloaret Vestaunt kjrieen wie waut von aula, du hast, oba dit es Poat von ons Läwen. Un soo Lost es een grootet Poat von ons Läwen. Een Maun, waut ekj laus dise Wäakj, hee schreef, daut see wieren aules christelje Mana. Un see schauften en de Kjoakj un soo, see sent bie een Café en de Staut, waut buten opp de Gauss, ooda, like, butakaunt daut Jebied, hauden see Deschen, doa sauten see. Daut es een wundascheena Dach, nich soon Wint aus wie vondoag han. Wundascheena Dach. Un opp eemol jeit doa eene schmocke Fru verbie. Un dis Maun schreef un hee säd, hee haud sikj jeschämt äwa siene compañeros, äwa siene Mana, met waut hee toop wia, soo aus dee äa hinjaraun kjikjten. Oba dan, aus hee een bät deepa docht, dan foll am bie, daut de rein gaunz eensje Unjascheet tweschen an dree wia, daut hee haud, opp dän Moment haud hee kunt siene Uagen dolla controllen aus jane beid. Oba en sien Hoat un en siene Jedanken wieren see äwareen. Un soo, daut gaunze Dinkj von Lost. Wie läwen, ooda wie leiden aula een jeheimet Jedankenläwen. Un ekj frei mie, daut et jeheim es, wiels välmol wudd wie nich wellen han, daut et saul äwalud sennen, nich? Oba wan daut jeheim es un wan wie daut plietsch kjennen doonen, soo to sajen, dan es et soo sea, sea wichtich, waut wie met daut doonen un waut wie en ons Jedajchtnis nenloten. Soo, de Kjennich David. Daut sajcht soo dit en 1. Korinta 6, 18: "Rant wajch von aule Hurarie." Un daut es waut Paulus sajcht to de Korinta. Hee sajcht: "Rant wajch." Wäajen de Hurarie woat doa emma sennen. De Jeläajenheit fa daut woat doa emma sennen. Doawäajen saj ekj junt, wie kjennen doa nich rutwaussen. Doot nich jleewen, daut wan du 40 best, dan woat sikj de Lost opphieren. Daut woat nich. Un soo, wie motten doa aundasch met haundlen aus daut. Un soo tweschen romläajen un oabeiden, daut es wua David wia. Hee es een Dach tus jebläwen. David bleef oba de gaunze Tiet en Jerusalem. Nu, daut haundelt sikj doavon, daut es een interessauntet Dinkj en de Schreft, daut sajcht doa, daut de Tiet von Joa, wan de Kjennichs Kjrich muaken, daut es hia sikj meist een bät aus de Tiet von Joa, wan wie Korn eisten ooda soo waut, like dan. Un soo, see hauden eene Tiet em Joa, wua see Kjrich fieren, schienboa hauden see to dee Tiet. Un dan David sull opp een Kjrich sennen. Hee wia de Kjennich, hee wia de Leida von de Armee, really. I mean, hee haud siene aundre Leida, oba David wia tus jebläwen, fa waut emma Uasoak. De Bibel sajcht ons nich, wäajen waut. Oba daut es kloa, von daut et jeschräwen es, daut et wia nich gaunz soo aus et jehieet. Un soo David bleef tus, wiels siene Armee em Kjrich wia. Een Dach, lot Nomeddach, stunt David von opp siene Benkj. Hee stunt opp von siene Benkj. Na, moak et de Tiet vondoag. Lot Nomeddach. Ekj weet nich, aus du Meddachschlop hoolen deist, oba ekj sie noch nich oolt jenuach doatoo. Un soo, ekj doo eemol, oba Never em Bad. Because wan ekj een kjlien bät too lang schlop, dan es mien Dach vedorwen. David lot Nomeddach. Like, waut deit de Schosel doa opp siene Benkj? Lot Nomeddach. Un soo, sea woarschienlich David, hee wia tus jebläwen. Irjentwie feelt sikj mie soo, daut met David sien Läwen, doa wia waut een bät sleit en sien Läwen. Daut es waut foaken passieet to ons. Wie sent nich mea gaunz soo excited, kaun wie sajen, nich gaunz soo heet fa Jesus. Like, doa es irjentwaut mank jekomen. Wie sent, jo, wie jleewen aun Gott, wie jleewen aun Jesus, oba irjentwie daut Bibelläsen hab wie to Sied jeloten. Wie horchen nich mea werkjlich no christelje Dinja, veleicht doo wie no aundre Dinja kjikjen em Internet un soo wieda, oba doa es irjentwaut een bät, ekj sie een bät to Sied jegonen. Daut es woo hee wia. Soo sitt mie de Jeschicht. Daut sajcht nich onbedinjt daut krakjt soo wia, oba soo sitt mie daut. Un soo lot Nomeddach, dan stunt hee opp von siene Benkj, oba dan haud hee jefulenzt un doa jeläajen un jedocht un waut emma hee deed. Un jinkj doa opp daut Dak von sien Palaust rom. To dee Tiet hauden see jlikje Däakja un foaken daut Läwen wia opp een Dak, wua see veleicht äare Setten hauden. Doa stal ekj mie soo väa, wia siene Benkj. Doa veleicht een bät een Schautendak. Een bät soo aus wan du en diene Veranda hast doa noch een schmocka wäakja Steela un setst doa un jrebbelst een Dach äwa ooda waut. Un soo daut es wua hee es. Hee es opp een Dak un jeit doa rom opp sien Palaust. Un aus hee doa soo rom jinkj, sach hee eene Fru sikj boden. Some Joaren trigj, dan wia doa een Papia rom, waut doa rät von Bathsheba äare Sind. Dise Fru, dee heet Bathsheba. De Bibel sajcht niemols, daut see sikj ever wudd vesindjen deed. Dit Boden, waut et hia von rät, weet jie, see, to dee Tiet, see wieren unja dem Jesaz. Un see must sikj reinjen no äare monatliche Tiet. Un daut es waut dise Fru deed, wan wie de Jeschicht met wieda läsen. Un soo, ekj jleew nich, daut see sikj hia bud toom wäm locken. Bloos David es hecha, stal ekj mie soo väa, sien Palaust wia hecha, wie weeten nich krakjt de Omstend, oba anyway, hee jeit opp een Dak rom. Hee haft een Dach äwa rom jeläajen, hee es soo to sajen schwak en sien Denkjen, un hee jeit sikj doa rom un sitt dise Fru. Un dan sajcht et, de Fru leet sea schmock. Un soo hia es de Setting, wudd wie sajen. Hia es een Maun opp een Dak, doa es eene Fru, dee bud sikj, sitt et schmock, un Lost es fuaz doa. Dise Wäakj, aus ekj dit studieren deed un äwa dit nodocht, dan foll mie bie eemol bie, daut daut schauft bie ons noch krakjt soo es. Ekj un du gonen uk opp een Dak rom. Nu, wie gonen ons nich opp een Dak rom bie ons Hus, wäajen daut Spetz foaken un soone Dinja. Oba lot mie die eene Froag stalen. Diene plietsche Information, well wie mol sajen Pornografie, von wua kjemt daut? Es uk opp een Dak? Von dan es mie daut biejefollen, hab ekj met romjekjikjt no onse Hiesa un ekj sach väl soone kjliene runde witte Dishes opp ons Dak. Un weet jie, David haud nich Internet ooda soone Dinja. Oba hee jinkj sikj doa rom un hee sach de Fru. Un soo, wie gonen ons uk opp een Dak rom, aun ons Phone, aun ons iPad, wie gonen ons opp een Dak rom. Wie sitten opp onse Wäakj jesat, lot Nomeddach, like wie haben too weinich to doonen, ooda wie haben Tiet en onse Henj un dan fang ekj aun to surfen, dan wia daut vondoag dän Dach, like ekj fang aun to schwamen em Internet, un dee Information kjemt vom Dak. Un soo, wie gonen ons opp een Dak rom. Fuulpelzen aus wie sent. Un wie gonen ons opp een Dak rom. Un opp eemol seenen wie eene schmocke Fru. Wie seenen een Bilt doavon ooda waut emma. Oba weet jie, daut es sea daut selwje Dinkj. Dit es een Bilt waut ekj aum Internet funk, weet jie, es een Hus aufjenomen. Oba dan kjemt hia een Stroom von Internet. Bilda, aulahaunt Dinja, like, Internet, daut es aules, nich? Beeset, Goodet, daut es aules doa. Wie jlikjen daut Internet, some von junt kjikjen ons veleicht von wäa weet wua. Paraguay, Bolivien, Kanada, wua emma jie aula sent. Daut es wäajen Internet, daut wie kjennen en jun Hus aunkomen, soo to sajen. Un soo wie wellen Internet fa waut Goodet brucken, oba Internet haft een Stroom von Garbage. Aul daut Oajchste, waut du utdenkjen kaust. Un daut kjemt soo to sajen von ons Dak. Wie gonen ons opp een Dak rom. Un wie surfen opp een Dak, wudd wie sajen. Wie kjikjen Internet. Un soo, wie motten oppaussen. Wäajen David, daut sajcht, un David schekjt een Deena, daut see nofruagen, wäa de Fru wia. Nu weetst, ekj sie aum Internet. Ekj sie opp een Dak. Nu see ekj een Bilt. Na, wie een bät noseenen, waut daut es, soo dan klikj wie doa aun. Brukst nich mol selfst wäm aunnämen, toom gonen utfinjen. David must sikj noch wäm aunnämen, toom gonen utfinjen, wäa dise Fru wia. Du brukst nich. Bloos gaunz fa die auleen klikjst du aun daut un dan jeit de Page op, nich? Un dan, oh, dan motten wie noch een bät wieda growen. Äwa däm sent wie Pornografie un aulahaunt soone Dinja. Oba David schekjt een Deena no froagen. Un David leet schekjen, daut see no am kjeemen. Un soo de Deena, dee gonen utfinjen, wäa daut es, see komen am sajen, wäa daut es, un dan woat David aun, de Maun es em Kjrich. Un de Fru es auleen tus, un dan schekjt hee dee holen. Ekj wunda, wäa dee jinkj holen. Oba anyway, wie brucken dit aula nich doonen, wan wie sent soo privat vondoag met ons Dak. Oba wie doonen denkjen, Lied, wie gonen ons uk opp dän Dak rom. Un daut es wua Lost fa de Häakjen haft. Daut es wua de Ries steit. Un dan opp eemol dan hab wie groote Trubbel. Un soo, wan wie eene Persoon onse Feelungen jäwen, kjemt ons Kjarpa boolt hinjaraun. Un weetst, wan ekj em Internet sie un ekj doo doa surfen, un ekj see doa eene schmocke Fru, veleicht een bät weinich aunjetrocken, oba ekj see doa eene Fru, un dan klikj ekj doa aun. Un dan meist waut es mien Kjarpa involved. Lot et ensinkjen en dien Hoat, daut doa, wua diene Jefeelen, wan du die latst diene Jefeelen aun eene Persoon aunbacken, dan jeit dien Kjarpa boolt hinjaraun. Un weetst, wie kjennen maunchmol emotional vebungen woaren met eene aundre Persoon, onen daut dee Persoon daut weet. Oba ekj denkj väl aun daut, ekj dreem doavon, ooda opp Enjelsch saj wie, I fantasize. Like, ekj denkj doaraun un soone Dinja un soo. Oba dan opp eemol dan es mien Kjarpa hinjaraun jegonen. Un David leet schekjen, daut see no am kjeem, un hee lach met ar. Dan jinkj see wada äare Städ. Soo David sitt de Fru, dee kjemt en sien Vestaunt un von doa en sien Hoat, meist fuaz jeit sien Kjarpa hinjaraun. Un daut es waut passieet met Lost. Nich väl lota wist de Fru, daut see schwanga wia, un see leet däm Kjennich David weeten, daut see een Kjlienet sull han. De Maun wia em Kjrich, Fru es opp eemol pregnant. Von wua kjemt daut? Un dan fangt David aun to plonen. Wie kjennen ons väastalen, dee Nacht schleept David nich sea. Hee fangt aun to plonen. Un dan woat hee sikj eenich, woat dän Maun no Hus holen von Kjrich. Un hee deit, holt am no Hus, een bät met dee Idee, dan utfinjen, waut daut em Kjrich es. Un hee sajcht to dän Maun, like, go no Hus, lot die daut scheen gonen, like, diene Fru es tus un soo wieda. Un David schekjt am Jeschenkje hinjaraun. Wan David well han, dee saul no Hus gonen, dee saul met siene Fru toop sennen un saul et lota soo loten, daut see äa Kjint. Daut es de Plon. Oba de Maun, dee es väl trua aus David ever wia. Meent en dise Läw. Un soo dee schlapt doa bloos buten met de Deena toop biem Paulus. Näakjsten Dach holt David sikj dän no sien Desch un foodat dän un jeft dän väl Wien to drinkjen, dee bedrinkjt dän gaunz. Un dis Maun es en een bedrunkenen Toostaunt noch trua aus David en een onbedrunkenen Toostaunt wia. Un dee jeit doa noch nich no Hus. Soo, dan motten wie Plon B. Un dan schrift David een Breef no dän Ferscht vom Kjrich un sajcht: "Hey, stal disen wua han, wua de Kjrich aum oajchsten es, daut hee to Doot kjemt." Hieet sikj daut nich een kjlien bät no Saul sien Plon? Väaje Sindach räd ekj doa kort een bät von, daut Saul plond David doot to moaken, oba hee docht: "Okay, wan ekj dän no de Filista schekj, dan woaren dee daut doonen." Un soo nu es David opp de selwje Städ, soo to sajen, soo hee plont dis Maun omtobrinjen, oba hee well daut nich selfst doonen, soo dan saul dee em Kjrich omkomen. Un daut passieet werkjlich. Un soo dan befriet hee sikj met dise Fru. See han een Kjint, daut es eene lange Jeschicht. David deit Buße doaräwa. David, I mean, Gott vejeft de Sind, oba hee nemt de Foljen nich wajch. Un soo David sien Läwen wia emma veendat. Un soo sent dree Dinja leiden no David sien Faul: vernachlässje Oabeit. David wia nich doa, wua hee sull sennen, hee wia lot Nomeddach opp siene Fulbenkj. Some von junt jinjen no School, jie musten opp de Fulbenkj setten. Daut es wua David wia. Tweedens, Leew fa Jemak. Feine weekja Stool, een Recliner, nich? Een bät äwaräajen met Internet un dan lot wie ons goot gonen. Un soo, wie sent doa uk. Waundren daut Uag un soo Lost. Dise dree Dinja. David, hee wia nich doa, wua hee sull sennen. Hee es opp dän Dak, wan hee doa nich sull sennen. Hee jleicht siene Maklichkjeit, Fulheit, romligjen un sien Uag fangt aun to waundren. Un dit es een jefäadeljet Rezapt, wan wie en dit sent. Dan jeft et ons dit. Dan sett wie tus en ons Hus, fein, makeljet Hus, feine Wäakj sitten, en een Stroom von Internet en diene Schoot nenn, soo to sajen. Un soo väle von ons weeten, von waut wie räden. Soo Psalm 51 es jeschräwen aus David siene Buße fa dit: Schauf en mie een reinet Hoat, o Gott, un jeff mie eenen nieen, fauststonenden Jeist. Un dit es een feinet Jebäd, like, moak mien Hoat rein un halp mie to stonen jäajen Lost. Un soo daut es waut David bät. Jie kjennen Psalm 51 tus läsen, daut es David sien Buße-Psalm, kjenn wie sajen, von wua hee Buße deit äwa dit. Oba soo aus ekj säd, sien Läwen wia niemols daut selwje. Daut Kjint, waut see toop hauden, storf, doa wia Trubbel en David siene Famielje von hia wieda. Siene Kjinja muaken sikj om sikj doot, hauden om sikj Sex unjarenaunda, un veschiedne Dinja, de eena, dee raped siene Sesta, veschiedne Dinja kjeemen David sien Läwen aun. Un soo Gott vejeft diene Sind. Oba weet jie, Lost, waut äwajegonen es no dän Kjarpa, daut brinjt Foljen met sikj, waut die Läwenstiet woaren hinjaraun schlapen. Gott vejeft de Sind. Daut mott wie kloa haben, oba ons Läwen kaun Läwenstiet met dise Dinja to kjamfen haben. Ekj well junt noch gaunz kort Josef siene Jeschicht vetalen, wiels Josef deed krakjt aundasch. Josef deed wada von Lost no Gott. Krakjt soo aus David met Goliat, dan deed hee von dän Ries no Gott dreien. Un uk aus Saul am hinjaraun deed, dan deed hee von Oajanis, von trigjtolen, von Saul dootmoaken, dreid hee daut no Gott un säd: "Ekj well daut nich doonen." Un soo daut es waut Josef deed. Josef, hee wia, am wort je vekoft no Ägipten un nu es hee aul eene Tiet lang en Ägipten. Wie weeten nich krakjt woo lang, oba sea woarschienlich, hee wond doa, hee lieed de Sproak, de Kultua un hee haud sikj Vetruen oppjeoabeit bie sien Wieet. Well wie mol sajen, Josef wia 17, sajcht de Schreft, aus see am vekoften, hee es nu 20, 22 Joa oolt. Un hee haft doa jewont en daut Hus nu aul fa eene lenjre Tiet. Hee haft de Sproak jelieet, hee haft de Oabeit jelieet, sien Wieet haft am aules aunvetrut. Un hee es opp eene feine Städ. Dan sajcht et, daut Josef leet sea schmock. Hee wia handsome. Josef wia een junga, 22 Joa Maun, feine Muskjlen. Un soo, hee wia bloos een Maun, wäm Frues Uagen hinjaraun dreien. Un soo es nich bloos daut wie Mana lusten, daut es een jratret Problem met ons, oba daut es bie de Frues uk eemol. Un soo, dise Fru, un dan kjeem daut, daut däm Wieet siene Fru een Uag opp am haud un see säd to am: "Laj die met mie dol." Un soo dise Fru, dee es gaunz jlikj too. See sajcht fuaz: "Hey, lot ons to Bad gonen." Dee deit nich ieescht lang schmeichlen, am Äten jäwen, Wien to drinkjen jäwen, ooda soone Dinja. Like, daut es fuaz doa. Un soo, see haft een Uag opp Josef, Josef sitt schmock, hee es doa foaken em Hus, steit mie soo väa, hee schauft doa. Un soo, ekj hab hia krakjt soo väl to sajen aus hee, Josef rät nu to de Fru von sien Wieet. Hee sajcht: "Ekj hab hia krakjt soo väl to sajen aus hee, un hee haft nuscht von mie trigjjehoolen, buta die." Soo Josef sajcht to dise Fru: "Hey, ekj hab hia aules to sajen en dit Hus, bloos du jehieescht dän Wieet. Like, äwa die hab ekj nuscht to sajen." Un dan sajcht hee dit: "Woo kaun ekj dan bloos soon Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen?" Un weet jie, Lied, dit es waut wie motten lieren. Lost woat doa emma sennen. Lost es nich eene Sind, buta du fangst aun auntohorchen. Oba Lost woat doa emma sennen. De Fient woat emma Dinja ver die schmieten. Besonda en dee Welt, wua wie vondoag läwen, met Internet un aules online un TV un waut emma aula. Lost woat doa emma sennen. Schmocke Frues woaren doa emma sennen. Schmocke Mana woaren doa emma sennen. Oba wie motten ons lieren, von dän Ries no Gott dreien. Josef sajcht: "Woo kaun ekj soon Schlajchtet doonen un mien Läwen met mien Wieet gaunz vedoawen?" Daut es nich waut hee sajcht. Ooda: "Woo kaun ekj soont doonen? Veleicht woat mien Voda daut noch mol hieren." Dee wist nich mol, wua hee wia. Josef wia auleen, kjeene Frintschoft, kjeen von sien Volkj doa. Un hee sajcht: "Woo kaun ekj soont doonen un jäajen Gott sindjen?" Un daut es wua wie wellen hankomen. Daut wie, wan et bie Lost kjemt, daut kjemt bie aundre Frues, aundre Mana, woo wudd ekj soont kjennen doonen, ooda Pornografie, Internet, woo kaun ekj soont doonen un jäajen Gott sindjen? Un soo, daut es wua Josef es. Un wan see uk Dach fa Dach to Josef rät, horcht hee nich no ar, daut hee met ar sennen ooda läajen wudd. Dach fa Dach. Wie weeten nich fa woo lang. Oba dit wia een Ries, dee wull nich stoawen. Un Josef haud emma met dän to doonen. Un hee leet sienen Mauntel en äare Henj, rand doavon ut däm Hus rut. Rand wajch von aule Hurarie. Un soo Josef, een Dach kjrieech de Fru am to hoolen, like, dee meend daut soo, de Fru. Een Dach kjrieech see am to hoolen, een Jacket ooda waut emma hee aunhaud, un hee schlak sikj daut bloos rauf, trakjt sikj daut ut, rand ut däm Hus rut. Un wie woaren de Jeschicht nich gaunz vetalen, oba fa de näakjste mearere Joa saut Josef em Jefenkjnis wäajen dit. Wan de Fru dreid daut hia hastich rom, funk aun to schrieen, un Mana, ooda aundre Deena kjeemen aunjerant un säden: "Dise, dee well mie rapen, like, dee well mie vejewaltjen, dee well, kjikj mol, nu un haft sien Wanikj hia loten." Un daut es uk waut see äa Maun vetalt. Un weet jie, wan du en Lost aunbieten woascht, dan woat de Diewel die nich biestonen. Dan woat hee diene Jeschicht noch jäajen die dreien, wan du uk daut Rajchte jedonen hast, veleicht, un du hast best von wajchjerant, daut kaun die doano waut kosten. Fa Josef kost daut fa de näakjste, wäa weet woo väl Joa. Fa twee weet wie for sure, daut et doa wia. Oba sea woarschienlich lenja. Un soo hee wia em Jefenkjnis, wäajen dise Fru ieeschtens am wull em Bad nenkjrieen, aus daut nich schauft, dan funk see aun to läajen äwa am. Un soo Lost es emma een beeset Dinkj. Dee Ries von Lost, dee well die doot moaken. Wan nich eene Wajch, dan de aundre Wajch. Wan am daut nich jejlekjt haft, die en Lost nenn to rieten, dan woat hee die Nomen seenen to vedoawen met Läajes. Oba Lost es een sea domet Dinkj. Un soo, woa wie doavon wajch bliewen, soo goot aus wie kjennen. Soo, ekj well junt een Breef läsen vom Voda. Dit es een interessaunta Breef. Oba nemm disen Breef aun, daut dee kjemt von dien Daddy. Dien Papa haft die een Breef jeschräwen. Woa wie mol aun jan junga Prädja denkjen. Un hee kjrieech disen Breef von sien Voda. Oba dit es dän Voda sien Breef fa die un fa mie. Mien Kjint, vejät nich, waut ekj säd, un vejät niemols, waut ekj säd, du doonen sust. Soo, de Voda haft sienen Sän jelieet, woo hee sull haundlen met soone Dinja. Doo, waut ekj die jesajcht hab, dan woascht du läwen. Bewoa miene Lia soo aus dän Kjikja em Uag. Nu denkj mol aun dien Uag, woo sea daut die beschitzen. Woo väl wieet es daut Uag? Un hee sajcht, beschitz daut aus dän Kjikja em Uag. Binj die dee aum Finja un hool dee em Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent. Saj to de Weisheit, du best miene Sesta, un nan de Kluakheit dien noste Frintschoft. Daut dee die von de framde Fru wajchhelt, von de onmoralische un glautmulje. Ekj wia eemol en mien Hus un kjikjt toom Fensta rut. Ekj kjikjt no de onbedochte junge Mana un sach mank dee eenen, dee sien Vestaunt nich brukt. Hee jinkj velenjd de Gauss, dicht bie de Akj, wua eene jewesse Fru wond, un jinkj no äa Hus opp too. Jäajen Owent, em Tweediesta, aus daut diesta wort. Daut es wua daut foaken es, nich? Irjentwua em Diestren, plietschen, soone Dinja. Dan kjeem de Fru rut, am to bejäajnen. See wia aunjetrocken aus eene Hua un haud äaren Plon reed. Un soo ekj saut opp de Wäakj jesat un dan kjeem de Fru aunjegonen, aunjetrocken aus eene Hua. Lost. Un dan de näakjste twee Varsch sajen, wua dise Fru aulawäajen es. Daut sajcht, see es lud un hastlich, äare Feet bliewen niemols tus. Nu es see opp de Gauss, nu opp däm Saumelplauz, see steit opp aule Akjen opp de Lua. Waut hee hia sajcht, es daut de Fru es aulawäajen em Internet. Kjlien wua dee han es. Du woascht äa bejäajnen. Un soo woa wie kluak sennen. See kjrieech am to hoolen, hia no Josef, nich? See kjrieech am to hoolen un kust am un säd gaunz driest to am: "Ekj hab vondoag Dankopfa fa mie jebrocht un hab mien Vespräakjen ver Gott jehoolen." See haft sikj jereinicht un see es uk äare monatliche Tiet derchjegonen, nu haft see sikj jereinicht. Un dan sajcht see: "Doawäajen kjeem ekj rut, die to trafen. Ekj socht no die un hab die jefungen. Ekj hab mien Bad met eene bunte Lienzeich-Spreed von Ägipten bedakjt." Wow, wua läft Josef? En Ägipten. "Ekj hab mien Bad met scheenrikjendem Mirren un Korneleel bespretzt. Komm, well wie ons de Nacht äwa goot sennen. Well wie ons daut scheen gonen loten. Mien Maun es nich tus, dee es opp eene lange Reis jefoaren. Hee nemt siene Jelttausch voll Jelt met un woat nich ea aus toom Vollmon no Hus komen." Soo veleid see am met scheene Wieed un jewann am met äa glautmuljet Schmeichlen. Bie Josef schauft daut nich, oba bie disen deit et. Mau eemol jinkj hee äa hinjaraun, soo aus een Oss nom Schlachta, soo aus een Ree en de Schlinj nenstaupt, bat am de Feil derch de Läwa stuak. Weet jie, Lied, dit es waut passieet. Veleicht kost die daut nich daut Läwen, oba die kost daut diene Kjoakj, diene Famielje, diene Frind, dien ieejnet Läwen ooda dien ieejnet Scheengonen. Nu, miene Säns, horcht no mie. Nämt junt daut aun, waut ekj saj. Soo de Voda schrift. Lot soone Fru nich jun Hoat jewennen un irrt nich opp äare Wäaj nopp. See haft väl Mana aun de Grunt jebrocht un äa es mea toom Doot jewast, aus eena talen kaun. Äa Hus es een Huachwajch nom Grauf, wua eena rauf en daut Doodenrikj nenfoat. Nu, daut es en Spricha 7 jeschräwen, kjenn jie daut tus noläsen opp june Sproak. Oba daut es ons himlischa Voda sien Breef fa mie un fa die. Ekj weet nich, wua du best met dien Jedankenläwen. Ekj weet nich, woo de Ries von Lost en dien Läwen schaufen deit. Oba ekj weet daut, daut dee doa es. Daut weet wie nu. Jieda eena von ons, weet jie, wie Paulus sajcht, soogoa wan wie wadajebuaren sent, wie haben dän Heiljen Jeist en ons, oba daut Fleesch un de Jeist kjamfen sikj. Wan daut Fleesch well een Dinkj, un wan jie de List von Dinja doa äwaläsen, waut to daut Fleesch jehieren, doa sent Dinja aus onmoralischet, Hurarie, schlajchte Jedanken, schwiensche Dinja sent doa met bie. Daut es bloos eefach Poat von onse jefaulne Natua. De Heilje Jeist wont en ons, un dee well ons halpen. Un soo, Gott sajcht to ons: Wadasto diene Riesen. Wadasto Lost en dien Läwen. Doo diene Jedanken fellen met goode Dinja. Horch no christelje Leeda. Weetst, du kaust ut diene Jedanken nich Dinja utlaschen. Du motst daut rutdriewen met sest waut doa nenn. Soo doo daut met christelje Leeda, met christelje Bieekja, met no de Schreft horchen. Un weet jie, wie haben Bieekja, waut wie kjennen horchen. De Bibel kjennen wie horchen. Du brukst nich mol läsen kjennen, oba du kaust dien Vestaunt fellen met aundre Dinja. Wäajen de Ries von Lost, dee kjemt aulawäajen aunjegonen. Wie gonen ons opp dän Dak rom. Un wie seenen schmocke Frues. Un weetst du waut, du niemols ut dän Stich gonen, daut du nich woascht schmocke Frues seenen. Ooda daut du nich woascht Mana seenen, waut die jankren. Daut es bloos Poat von onse Welt. Un doawäajen mott wie kloa sennen, woo kaun ekj soon Beeset doonen un jäajen Gott sindjen? Soo, wan wie no Gott dreien. Un weetst, waut en dien Hoat väajeit, waut en diene Jedanken väajeit, daut es tweschen die un Gott. Ekj weet nich, waut doa aunjeit. Wie wudden fa kjeen Jelt wellen haben, daut onse Jedanken sullen bie eemol äwaludes sennen. Oba lot mie die noch eemol froagen, wan diene Frind wisten, waut du deist, wudden dee diene Frind sennen? Ooda wan dien Ehepartner, wan diene Jedanken äwaludes wieren, wudd dien Ehepartner wellen die scheiden, sikj von die scheiden? Wan wie onse Uagen von Lost no Gott dreien, wan wie daut kloa haben en ons Hoat, soon Beeset woa ekj nich doonen un jäajen Gott sindjen. Because daut woat een Feil sennen en dien Hoat, daut woat die toom Doot leiden, soo aus een Oss no een Schlachta jeleit woat, sajcht de Schreft. Daut kost ons aules. De Kjoakj, de Famielje, de Kjinja. Ekj denkj aun mienen Voda eenjemol, dee haud dree Famieljes weens, wäajen hee läwd Läwenstiet met dise Ries von Lost. Un dan eene Fru, un dan eene aundre Fru, un eene aundre Fru. Un weet jie, wie haben aule met dise Ries to kjamfen. Ekj sie nich bäta aus jie, ekj sie uk een Mensch, un ekj sie een Maun. Un wie motten ons lieren, daut ekj woa soone Sind nich begonen, wan daut es eene Sind jäajen Gott. Daut es uk eene Sind jäajen miene Fru, eene Sind jäajen miene Famielje, eene Sind jäajen miene Kjoakj, eene Sind jäajen miene Oabeit, ooda wua emma ekj sie. Oba daut es ieeschte un ieeschte eene Sind jäajen Gott. Amen. De Ries von Lost. Wan du diene Jefeelen no een Mensch jefst, dan jeit dien Kjarpa boolt hinjaraun. Wan wie dan denkjen, wan wie noch toop bäden, ons himlischa Voda. Dankscheen fa daut du ons Krauft jefst, jäajen dän Ries von Lost to gonen. Oba Herr, wie seenen runt om ons, daut de Ries von Lost venicht väle, väle Dinja. Väle Famieljes sent vebroaken. Kjoakjen sent bie eemol one Leidaschoft, wäajen de Leidaschoft dän Ries nich haft kunt äwawinden. Un Herr, daut jeft Menschen, waut äa Läwes velieren wäajen dis Ries. Krakjt soo aus de Bibel sajcht, daut es een Ree, waut en Nacht nenn jeit, ooda een Voagel, waut en Nacht nenn flicht. Un Herr, dit es een grootet Thema, un ekj froag, daut du onse Hoaten woascht reinjen. Jeff ons een reinet Hoat, Herr, un dan jeff ons een fauststonda Jeist, daut wie dän Ries von Lost woaren dootmoaken. Goot, froag, daut jie bloos june Uagen bät toohoolen, blieft bloos en Jebäd.